kevangji Arkoi tarik 20 pen tarik 23 an ilitum dak Boksong Hornbill kepathu aklam alongsi ilitum ingdeng 34 tiripi ahin pen kapathikpon Karbi Lammet Amei, chesik chedang prai nelitum ketang asonsi lo. Lasi non anuttin sitame non kevangji tarik 20 arni kevang ati aphansi pachiripon. Rat aphan nangli ahin pen la Karbi Lammet Amei alam aphuthak kopisi nangli message pi ingtung mate pachini ingtung? Pachini kangtung lapu henlo, ilitum Karbi Lammet aphuthak ke ilitum Karbi Lamchong, Lammet Lamchong chepathe nangji aphan ke ilitum Karbi henlo, lasi anuttin sitame ilitum ilam ike chepathe nangji aphan ke ilitum lammet henlo, lasi anuttin Karbi lam akhei do-an sitame ilitum Lammet Lamchong mate ardi kepiji aphansi neli choningripon. Kamatha ke lason sitame non ilitum, nelitum tiripi ahin pen isi kapachinipon abang ke lapulo. Non aningkanvang mate ilitum Karbi Anglong along pen pining henlo mane kitap abang 100 kapaklangji, mane kapaklangji pusi alangtum chesikpon, lasi ilitum ningje thepon mate ning karong ke lalo je pining si alanglitum kitap pak 100 kapaklangji aphan chesikpon.